Kunali chikhwaya china dzina lake Fwizo chomwe chinali ndi birthday party yomwe anayika ndalama za nkhaninkhani ndi kuyitana zikhwaya zinzake achina Jwamba, Palizima, Peropei ndi azinzake ena odziwika bwino lomwe mwanzake wolemera onsewa. Komabe Fwizo sanayiwale kuyitana nzake wa kuubwana kwake konse, koma anali wosauka kwambiri, Molesi Bwenjere. Tsiku la party linafika ndipo onse anatchena zovala zapamwamba, anyamata ometa mbali akununkhira kupatula Molesi Bwenjere. Tizovala tokwinyika akununkha ndime pamene paja, nanga akanatani nzake amuyitana koma iye alibe zovala. Inali party yapamwamba ya anthu ofunikira mpaka achina Bashiri anali konko. Koma party ili mkati, Fwizo anapanga notice zoti ring yake yodulitsitsa kuchala kwake kulibe, ndipo anauza anzake onse achina Palizima ndi ena, ndipo onse anayamba kuthandiza Fwizo kusaka ring pena paliponse, pansi pa matebulo, kunsi kwa mipando, koma simapezeka. Ndiye paja osauka akakhala pakatikati pa anthu olemera nthawi zonse amakhala suspect. Onse maso awo anayang'ana Molesi Bwenjere. Bwenjere nkuyamba kufeela guilty ngakhale anali oti sanatenge. Mmodzi mwa zikhwaya zinzake za Fwizo, Jwamba, anati tisavutike ndi kuyang'anayang'ana ring choncho, nzachiziwikire pali munthu yemwe watenga, singangosowa apa, aliyense asechedwe basi, mutha kuyamba ina amene. Anayamba kusechana onse kuyambira Jwamba, Palizima, Teiblu, achinama na Jingo ndi ena onse muholomo, even azimayi achina Amita, Milko ndi ena onse anasechedwa, ndipo kumapeto kosecha kunatsala munthu mmodzi, Molesi Bwenjere. Onse maso ndi attention yonse inali pa Bwenjere, ndipo abwenjere anakana kusechedwa. Ndipo munthu wina dzina lake Jeze amvekere, bwanji akukana kusechedwa ameneyu? Ndiye kuti watengadi. Heyo, tiyeni tiyeni tingomugwira timuseche. Koma ganizo ili Fwizo anakaniza kamba koti Bwenjere anali mnzake wakubwana kwambiri. Koma m'malo mwake Bwenjere ananyozeka ndi anthu kuphatikiza mnzakeyo. Anati ukakhala osauka sindiye kuti uzingotenga zinthu za anthu mopanda chilungamo. Ring imeneyo utenge iweyo ndipo ulemere nayo. Party inatha pompo ndipo Bwenjere anabwerera ku nyumba atadzolika pansi atanyoweratu. Usiku umene Fwizo anali kwawo akuvula jakete, ring yaononga party yake ija inagwa kuchokera mu thumba la mkati la jakete yake. Fwizo anagwira ring m'manja ndi kuzimva kukhala guilty pa zonse zachitika ndi zomwe anamulankhula nzake ovutika pagulu pa anthu. Nzanga amene tinali tonse ku ubwana wathu kuthandizana mu zambiri, koma kamba ka ring iyi ndamusambula ndi kumuchitisa manyazi pagulu pa anthu. Kummawa kotsatira Fwizo analawira kupita kwa nzake ovutika uja, Bwenjere, ndipo asanalankhule kanthu anafikira kumuhaga Bwenjere nati, chonde ndikhululukire mnzanga, ring ija eti inali mkati mwa thumba la mkati la jekete yanga. Ndikupanga manyazi chifukwa aliyense kumene kuja anakunyoza kwambiri. Bwenjere anati, nzabwino kwambiri poti wayipeza ring yako. Fwizo anati, nanga koma umakanilanji kukusecha dzulo lija ukudziwa kuti siunatenge? Bwenjere anamutengera Fwizo ku room komwe kunagona mwana wake yemwe anali akudwala kwa nthawi yayitali nati, uyu ndi mwana wanga yemwe akudwalika, nkusowa kumusamala bwino kamba ka umphawi wangawu, ndiye ndikumusanzika dzulo lija kuti ndikupita ku party yako. Ndikuchokapo anati, adadi, mukupitako chonde mukandibweresereko switi yekha basi. Ndiye ine ndili ku party kuja ndinadutsa pa tebulo yomwe inali maswiti ndi kubamo switi mmodzi yekha kuti ndisakaoneke ngati mzibambo olephera kwa mwana wanga ndikapitamo. Ndiye pomwe mumasecha ndinakana kamba koti mupeza switi ndabayo, ndipo ndichita manyazi koopsa kuti ndi mbambo wanja yemwe sangakwanise kugula switi. Nzoona ndine mphawi, koma sine wakuba, ndimangofuna mwana wanga asangalaleko. Fwizo misozi inalemberera m'maso mwake namuhagaso mnzakeyo nati, mnzanga Bwenjere, tiye timutengere mwana wako ku chipatala zikuluzikulu, ndikalipira ineyo bill ina iliyonse mu zonse. Ndipo kumapeto kwake mwanayo akachira tizamenye collabo imodzi ya zonse zachitikazi, poti anthu awawa anali oyimba kwawoko. Nkhani yonseyi ikutiphunzitsa mbali ya moyo wa munthu ovutika. Akakhala pakatikati pa anthu olemera, sawerengedwa ngati ndi munthu ofunikiranso ayi. Munthu ovutika nthawi zonse akazikwichiza pakati pa anthu ochita bwino, amakhala suspect mu zonse. Pasasowetu chinthu, maso amakhala ali pa iwe. Pasanunkhe mpweya oyipa, masobe onse mpa iwe. Akafuna kutuma munthu, olo mwana wang'ono, amatuma iwe, kamba kuti ndiwe umakhala ukuoneka otumika kuyambira m'maonekedwe ndi m'mavalidwe omwe. Choncho omwe amakonda kuzikwichiza m'magulu oti sakufita, nthawi zambiri they end up kukhala akapolo pamalopo. Ndi bwino kuzikwichiza m'magulu a saizi yako, oti nawe udolo wako uzithanso kuonekera poyera. Lesson yachiwiri ndiko kukhululukira mnzako. Bwenjere ngakhale ananyozeka pagulu, komabe anamukhululukira Fwizo, ubale nkumapitilira. Ndipo mwana atachira, mpaka ayimbira nyimbo limodzi. Fwizo ayimba limodzi ndi Bwenjere, momwe mulinso Joe Peros, nyimbo yomwe mutu wake akuti "Only You". Ndisiya link mu comment box kuti muimvere. Ndine Dini Studios. Osayiwala kupanga like, comment komanso share. Morris Bwenjere komanso Phyzix, kwinaku mukuonera nyimbo yawo.